Aning keme ariso atum pen Diphu ha-i longpat alangroi kepangthir ni 19 kechok. Karbi Anglong Against Corruption Public Awareness Committee Diphu pen pherangke amei kangni. Korkanthi constituency Kangnep Teron asangchom arat voter ID avelang. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arjupon ik sena. Diphu rongsopi ahithi aphan Smart Town lapen alir alon kipi ponji pu KAAC pen kabor-i ponsi sai klem ponlo. Bonta ha-i longpat kerongput alangroi keter abun kevarthip ajok lapen ha-i longpat along abun kevarchocha theklongsi aning keme Diphu Government College along kachari bom riso atum pen kepangthir pon asai deng ponlo. Laso kepangthir pon along ke kementhu kemen-ui abun kevarji aphan kasiksak dokoklo. Laso kementhu abun kevarji aphan Diphu Municipal Board along dustbin pen auto truck chohang damlo. Bonta auto truck lapen dustbin kipiji kali, lahai ke nangtum klem nangne, nelitum klemji pusi thakronglo. Bonta laso alangroi Diphu Municipal Board atum kepangthirji kali, tovar along abun karkok karphek ta laso alangroi along varthu rong titi pusi aning keme riso atum pen kepangthir pon atum pherangke athengno ningje pon. Date 19 anlo, mane date 19 lo he. Ladak an sapha nelitum an ke sapha ne bor-i pon bomlo. Pala pachingthir vetji ansi nelitum bor-ilo he. Anke lapen nelitum muche nelitum mane mana keche asong mane rap hai NA. La nelitum dak do-an jirpo atum latum si vangsi cherap ya, cherap chitulo mane ini bang lapu aya ulai lo. Sapha si na mane langno ong na ter cherap na real he. Sebab mane nelitum inu chehang, inu chehang ma bai na mang ya sap so monit ong hoi le he. Lapen lahai ahin pu damlo te ini lahai nelitum ot edet sineng polo nelitum ini as a student so la nelitum ke. As a student vet tame nelitum ta klem angko athe ke lalo town committee atum ta alangtum kam chiklem kepin. Damlo nelitum non help chehang dam town committee ta mane ekta duita la keter nelitum ahong lahai bonang van thap la ta un-e seng purong ya le he. Seme lahai bang nelitum me thor bom bom jabom bom lahai nelitum me klem ning apini ta ave nelitum ini klem nang lahai actually. Athema nelitum tax pi bom. Every month nelitum tax pi bom. Directly or indirectly nelitum tax pi bom government ha. Nelitum government hala tax pi dia lang ta lahai kam chiklem nangpo. Lahai langroi keter lake market area along ma do lake market area along ma do anke tok ya banner clean Diphu pu. Seme non clean pu chethek-ong de don di dak ya. So si nelitum ta che-ot nangkoklo so kam. Ini nelitum ot ingtungte alang keter te nelitum me-ok sungtungte lake. Nelitum det alam ni me-ok sungtungte seme upai ave-ong chelangno ong si nelitum jirpo me cherap cherap si klem bom ke patang han bor-ilo. Lapen pini patang bo si nelitum matha lo. Town anke lapen ka town committee sweeper do han mane dak nelitum ani sapha po. Pini som sapha po anerlo to ek bela ave saphai. 12 baje an tangpo, hem chedam rupo. Next arni bang de ko sonthom pini keter sonthom penap sonthom lo ter sapha nak sapha nak ti. Lapen ama lapu town chor town arjulo komatsi sapha ma pu town chor town khang lo penang anke. Ladak pipe hai kedo lugai election pipe hai lapusi pali re. Nelitum kam klem na hijim dukan an. Sebab nelitum penang an pu dam han bor-ilo, teng la tengki hai chemna han bor-ilo, anke lapen keter re baru bang ke adhek tum dak locality tum bar. Anke adhek tum market area tum nelitum asor tum an han ke mane town committee sweeper atum si arkok po dak si ne bar bar pu. Lahai ke alangtum dak ne bar ye akam si avelo mati town sumi ko town committee atum si vanglo te town committee gari chevan vegi. Gari chevanlo ta langdang gari masi chepon ning seme dak nangvar rong ti labang ele chelangno dak anu. Itum keklem ta ale ave pino ko sonthom pini keter penap sonthom lo ter. Pini sapha lo arpo penap arpo ter thupit. Pini sapha lo arpo ter thupit. Lapu lok si itum date extend bom, extend bom, extend bom pini 19 anu, date 19 anu. Ini ke nelitum ke kalau within 10 si patang ko seme un-et dal nelitum. Athema ter bom, ter bom, ter bom, ter bom iti. Ante nanglitum un-e pusi nangpuro. Un-e pu. La ke Alangtum ma duty lo puja he. Alang la nelitum cheklempo, nelitum chesapha bom ke pu. Bonsitame nelitum ke dak ke theklongle, town committee atum dak kepangthir pon asai theklongle. Aningkan si sapha lo lata nelitum si tum sai dele he. Halatum pangthir ponlo. Anke dak chisun ra chesapha eno. Lo asonsi nelitum ke pudun longlo. Cherapdun nang pini dun cheng ke, alangli hala kehai Doctor CM Tuliram Ronghang la nangcherapdun. Asap sobat tame la nelitum aphan breakfast aphan tame nangpidunlo. Anke non aphi ke avelo. Laga nelitum si chepador thu bomlo. Lapusi klem bom bom chepador thu bomlo. Anke halapu town committee, town and country planning chairman, Mohan Tisso lata asap surat ta nangrapdun. La-an lo, akaprek ke chetheklonglelo thangta. Ante nang ter thu-olo pute nelitum chesapha aphansi vangthubomji. Mane nelitum a-planning ateng pote un pote awareness ke ko-an ma pini kipi an pi unpo, un-edet pote ter ke ne lason hot lipo. Until unless people atum alangtum aware vet ke lason pote terbom jatbom lipo mati. Lasi nelitum ta mane town committee sir tha chon chun bingang tunglo. Mane alangtum ekta rule biden lo, lang pater nang fine bikok ba son son. Ade mane nelitum power ave mane, nelitum hang ali ta avelo. Suppose ke ter thujet pote nelitum mang every mane un pote son every 2-3 months aphi ako sapha thuan bor idu po, so si excess terjet pote. Seme lason nelitum ta council thana kilo kelang pro ateng lo mati. Suppose non nelitum bang sapha detlo, seme next bang ke la town committee thana si chun rilo, latum sapha an bor itha. Ya. Mane dak market area adung la, pini adung arai la, aroi adung arai ke maximum ke pudamlo te bang akhai si ke-ong he. Seme latum me mu achi theklong de ba chinine. Lang rong ke pater de han si bor-i, mane bor-i si me, ya lo, alam ke la, itum along ke Diphu aroi an keklang dong de lo mati aroi amen me ke. Lason mong dak Diphu aroi ta dak ani ter. Pudam lap lo ta dek ke aroi han si chokha. Ade tenge laso lang si juni, arang rong rong den theklong lo he. Lason son atum ke lapu na ter pon o de hotum nai jun ta koson la. Siksak ingni ala apini masi. Laso pusi mane dak malom atum han la athak la nangsi bor-i na mane pini kang laso apot pater dak pater tip pini pote athak nangsi pangcheng ni. Na ke angbong an mati athak nangsi keter excess nelitum lang amlo. Athak bang te keter si kubulang ili lang tang tung te sa keter an an he. Suppose si jongsi un le mane la monit atum le chibuji pen lang nang pater de pater lapu nelitum la pini an lason arni an ta nelitum klemkledet along pulo. Seme non ke hotum chibuji je de ta je de ajoine pen. Lapen kelong ta mondir pini hormu, lahai hormu dopik. Market mata pater, suppose si mane la un pote lahai so, lahai pater pakom han si bor-i nang pu alam lo he. Sob atum ta la lang lomai pater te de si me pu alam lo. Matijong niphai sirkep International Corruption Day arni pachetondunsi Karbi Anglong Against Corruption Public Awareness Committee, Diphu, thihek pen KAAC PAC atum pen talondunsi amei kangni. Laso pherangke amei along KAAC PAC Chief Convener Samsing Hanse pen kepachinipon ateng ke state arlo Armed Force Special Power Act kedokok ajoine law enforcement atum human right aron karkan. Custodial encounter aphai dopik tanglo lapen non hetjon Mon District Nagaland along insurgency operation amen pen paramilitary atum bang 13 adai kave aphan apran karmut lake Armed Force Special Power Act adokok ajoinelo. Lasi bangso a-act papraidet nangji lapen bangso aphuthak high level inquiry do nangji puta ningjeponthu. A situation alam si nelitum asap o observe ponpo. North Eastern region along non Armed Force Special Power Act bangso ajoine state lapen inter North Eastern region along human right violation dopik khangjanglo. Lasi police custodial encounter lapen anparta Nagaland Mon District along insurgency atum aphan kiri kakuruk amen pen bang 13 sose public atum aphan kapathi lapuson ta ilitum thekpon longlo. Lasi lake human right violation lo, bangso aphuthak nelitum ningduklo. Lasi Ministry of Home Department atum la Armed Force Special Power Act abang repeal si keme, lapen anparta inter Assam state along Home Department atum sitame custodial encounter aphai abang kapajumpon si keme, athema alangtum Home Department atum ke judgment kali, alangtum judge pi un-e, court do, court si sonsuri alam kile do pusita court along kangsai pensi adai kedo atum aphan adai pinangji. Sita non amat state government mate state along Home Department atum encounter aphai dopiklo. Lasi bangso encounter aphai kapajumpon aphansi nelitum government atum aphan chiningrilo. Lapen anparta ilitum corruption alam abangke Karbi Anglong along non Karbi Anglong inter state lo, Karbi Anglong along abangke je rat atum kachoklem dunji adim amatsi avelo. Ilitum rat atum kachetoidun public representative atum amatsi contractor manlaplo. La alanglitum si corporate manlaplo, alangtum masi enterprise manlaplo, alangtum masi company manlaplo. Lapuson jongsi dambom pulote ladak abang ke rat atum abang kerengdun abang sungpikpo. Lasi nelitum observation pen kelong ateng pulote abangphutin a-public representative atum sitame amethang methang a-company chingpureplo. Rat atum thangnat kam kachoklemdun avarsai avelo. Pen ladak kechopanglim pu abang ke aphan. Lasonsi Karbi Anglong along four lane atovar kevang along ahemphu atum ta kachelong nangjivek atangka anta chelongdundedet aphuthak ta ningjeponthu. Laso pherangke amei KAAC PAC Chief Convener Semsing Hanse, konchunbang Prosonto Ronghang, Convener Khalasi Hanse, Thengbeng Engleng, Sarkari Rongphar lapen KAAC PAC along klembangphu atum chetongdun. Officer atum abang komatne along ke fishery kave along ta fishery padokoklo. Komatne abi longle along abang ke thengpi kave adim na thengpi e varalo. Thengpi kave along ta thengpi padokok, fishery kave along ta fishery padokok. Sitame hala kedovek along abang avedetlo. Lapusonsi non manlo, lake ilitum a-officer atum kechokchelo labang ke. Si laso aphuthak abang ke council atum chelangdun pameme pulote labang ke lason alam ke klangbompo. Pen rat atum abang ke aning kangsamsi klangbompo. Lalo, ahormu abang ke lasi, mo pen nangli nangkarjulo la poisa kepipe athe de lapulo. Kelongvijivek atum ta hala komatne inut akechokche ajoine, rok komatne longle along abang fishery ave ta record along abang fishery padokoklo. Komatne abiri along abang ke bole, chap arong, chondon arong, erong rong along 2 lakh, 3 lakh ador keso athengpi avepin sitame ajo angbong idamdetpo padokoklo. Si lapuson akechokche ajoine amatsi hala kelongjivek atum abang kelongledet amatsi kelongle atum abangsi non abang longrong. Lapusonsi nelitum inquiry report ke kelong. Korkanthi MAC constituency keparlopon angkang Kangnep Teron arong kesengpon penang pen ningkan 25 soselo. Laso ahavar kachingthurdun puke heloving alamlo. Laso arong arat sarpi sarbura atum anta voter ID avelang. Kilik apor ahut lote political leader kachikrong atum ingthum damsi kaprek amen pen pajok ponpo. Laso ahavar along MLA, EM, MAC lapen BLO atum anta kahumri dam abang avedetlo. Kedukdet lapen keklem kedam kachinidundedet ajok voter ID anta choselamdun thekthedetlo. Lasi kethe keding atum laso ahavar arat aphan voter ID nangselam pitha pusi kachiningri pon. Avelo de. Lapu an avelo boho. Avelo. Oh. Ante nangli pen la nanglitum homosti MAC Raju Tisso aphan nangli kopilo kachiningri ason do ma ho, laso voter ID kave aphuthak. Te bang ne nangmatha te nelitum ta lo kejo ahulo te padukun veklo ke. Oh. Ta dunak dunaklo. Oh. Thi keron mata avelo. Ting keron mata avelo. Hemipi atum ta ave jalo. Acha, nangli ke hemipi kadi? Hemipi. Oh, la hemipi atum aphan non poisa ke keron ron nangli longdunde. Longdun ikelo bang along ho ni ning jangje onglo. Oi, oi, ta, ta, ta. Arong aphan? Ni kethan abang ke dak arong abang ke kor pil ho putar pung na Nilip dak lo man ta Nilip saide Korkanthi ke dak nelitum angbong jangplong amatsi BLO ta vangve, mapak arneng kethi atum sita vangve. Amatsi nelitum ke kili ta kili saide. ID punoi, ajat punoi, amani vangpo, nangthaipo ID longpo nangtum ta po nelitum ta ning arongpo poisa dan chepo. Anke non ke longle, langchot ta ni lang non jongjung mina chumonai puta. Nelitum damlo lata 1000 ni puta nelitum lata pidunde lang ta klempo pusi chingvailo. Longdelo. Thangta longdelo. Thang longde. Acha. Acha. Choklo, chorolo. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.